zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nouvel sports ozordi pou antyerman dominen avek aktyalite lokal e nou vwar foutbol pour komanse. Lekip baze Port Glaud, West Coast Brothers, in konn son premye viktwar dan lig dezyenm divizyon sa sezon. Yer dan zot match Stad Linite, West Coast ti sorti en gol deryer pour fer viktwar 4-1 lo Perseverance. Se ti zwer ranplasan Ryan Louise ki ti zot ero dan dezyenm lanmwatye. Ti paret ki Perseverance ti anvi ouver skor premye, letan ki lesey Miguel Frederic ti ganny sove par golkiper Javier Celestine. Apre sa, West Coast ti reponn dan 13yenm minit avek en latak byen konstri, me ti difisil vwar avek sa kalite lesey mannyer zot ti pou bat golkiper Fabien Joubert. Sa lekip baze Port Glaud ti kontinyen pouse, isi kiper Joubert i dir non a lesey Jude Estico. Perseverance ki ti rarman enkyet son oponan, ti pre pour sirprann golkiper Celestine, me i ti'n met en bon parad. West Coast Brothers ti dominan e ti ganny meyer loportinite ki ti tonm pour zot dan 37yenm minit, letan ki Estico i met en bon sant, Raj Anakura dan en bon pozisyon ti'n devret fer pli byen ki sa. Anfet, sa atakan ti anmenn pa mal problenm pour bann defanser Perseverance, parski dan 39yenm minit zwe, Anakura ti war lespas pour tant en lot lesey ki ti pas par lao krosbar. Skor premye lanmwatye ti termin 0-0. Dan dezyenm lanmwatye, sa lekip Was Mahé ti fer serten sanzman kle, parey letan ansyen zwer lekip SMB ek Saint Louis, Colin Laporte, ti fer son larantre, e byensir, zot ti pe zwe pli for. Bann siporter ti ankor pe esper sa premye gol. Enn ki ti pre pour vini dan 65yenm minit, letan lesey Laurent Hoarau i deflekte lo poto. Sa ti'n devret bouz West Coast, me bann zwer Perseverance ti kontinyen annan sa lezer dominasyon a sa moman dan sa match. E ti lo short corner Hoarau ki ti konbinen, ki ti vwar Richard Javot ouver skor sa match. Skor 1-0 ti'n fors sa lekip an ble pour fer pli byen. Dan 72yenm minit zwe, Jude Estico dan en bon pozisyon ti gat en lot meyer sans pour West Coast. Apre sa, zot ti reisi aziste. Isi lo free kick Colin Laporte, ler ki golkiper Joubert pa kapab ranmas sa enn, Christopher Marie ti la pour kapitalize lo sa rebound e pour li egaliz skor sa match, skor ti'n ariv 1 lo 1. Fodre dir ki tar dan sa match, se ti West Coast Brothers ki ti pli determinen e annan plis posesyon, parski dan 83yenm minit, sa pou fer diferans dan skor, ler ki zwer ranplasan Ryan Louise ti resevwar pas Solano Telemaque pour double lavantaz West Coast. Defans Perseverance ti annan tro bokou lespas ladan, isi lo sant Estico, Louise ti vin ero West Coast letan i skor son dezyenm gol personnel dan sa rankont pour fer skor sa match vin 3-1. Perseverance ti pas dan dir, sirtou dan letan adisyonnel, ler ki West Coast i ganny letan pour skor en katriyenm gol, sa fwa si ti lo pas Ryan Louise ki Colin Laporte ti met skor final 4-1. West Coast Brothers i ale pour konn selman son premye viktwar dan lig dezyenm divizyon sa sezon apre zwe de match. 1-0 pour monte pour vin 4 lo 1, i pa mal. En pe taktik zwe ki nou bezwen fer antre Colin ki en pe, pa pe train ase. Apre nou annan de trwa zwer injury ki nou pa pe fors zot. Menm nou goalkeeper in al injury ankor. Anyway, lakontantman pour lekip akoz nou ti bezwen 3 pwen lo Perseverance ozordi. E petet en pti pe, what's next la pour lekip West Coast Brothers? Anyway, West Coast nou pe lager pour nou tenir pozisyon, nou pa annan bi pour al premye divizyon. Pozisyon la zis stabiliz nou dan dezyenm divizyon. Apre nou a gete, akoz nou remarke dezyenm divizyon annan bann bokou lekip e zwer etranze, be ki nou, nou napa. Selman nou pou zwe ek nou maksimonm Seselwa. Parey nou'n konmanse, nou a fini koumsa menm. Selman pozisyonnen, pa fini dernyen, pa desann pour sa sezon. Nou reste avek foutbol menm. Dan match lig premye divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Foresters ki'n bat Northern Dynamo 1 gol lo 0, ki fer Foresters i konn zot dezyenm viktwar konsekitiv dan lig. Aksyon foutbol premye divizyon i kontinyen demen, 5h30 Stad Linite, Saint Louis pou rankontre Light Stars. Dan lev pwa, trwa atlet pou reprezant Sesel dan Zwe Commonwealth ki pou fer Gold Coast, Lostrali, mwan prosen. Sa i Clementina Agricole, Rick Confiance ek Derek Combe. Agricole i deza lo en kan lantrennman aletranze, tandis ki Combe ek Confiance, zot pe fer zot lantrennman isi lokal, e zot pou al entansifye zot lantrennman Lostrali, letan zot kit pei le 29 sa mwan. Sesyon lantrennman pour sa de atlet, Ricky Confiance ek Derek Combe, in preski dir toulezour, dan Lendi, Merkredi, Vandredi, i de fwa par zour, dan Mardi, Zedi e Sanmdi, i en fwa selman. Anba gidans lantrener nasyonal dan lev pwa, William Dixie, ki osi pe ganny asiste par lantrener McDonald Henriette, ki li pou avek sa de atlet pandan konpetisyon Commonwealth Ostrali. Confiance in dir keksoz in al byen kot i konsern bann sesyon lantrennman, menm si in demann bokou lo li menm. Preparasyon li menm pa pe mal ale. Parey ou konnen, preparasyon training entansif, i annan blesir ki pou antre. Mon kapab fer li. Li menm, i annan lespas, zot kapab ankor kapab. Mon kote, mon sir mon kapab aranze. Mon training pe al parey tou preparasyon nou abitye pran. Tou le 4 an, menm parey menm. Bon, li parey menm, nou abitye avek li. Pour Confiance, konpetisyon enternasyonal pa nouvo pour li, alor i pe al mazin donn enn son meyer performans. Mon lekspektasyon, at least mon personal best, akoz la i pou en pe nouvo pour mwan, vi ki mon pe sanz kategori, mon pe mont dan kategori pli o, ki bokou pli for tou. Lekspektasyon li menm, at least sot mon personal best e menm sey atenn kanmenm rekord lokal. Pour Derek Combe, meyer atlet pour lannen 2017 dan lev pwa, lantrennman pour li in enn entansifye, kot sirman in ganny release kot travay, e la in pli byen ed li pour li kapab swiv bann sesyon lantrennman ki osi in demann bokou. Preparasyon i ase oke. Lendi, Merkredi, Vandredi, pe train de fwa par zour. Be wi, training ase oke. Entansif. Bezwen ganny release dan louvraz. Apre la nou pe train ek mon koleg, Rick, preski toulezour. Wi. Pour Derek Combe, pe al fer son premye partisipasyon dan Zwe Commonwealth, i konnen ki keksoz i kapab difisil, me tou i kapab posib si i reste pozitiv pandan sa zwe. E parey Commonwealth Games, i pran premye fwa mon partisip dan en game, anyway, gro zwe, pandan en kantite pei, anyway. Mon kontan konmsi pour atenn en game pour premye fwa. Afer li a. E ou lekspektasyon, meday la? Lekspektasyon, lo kote meday, pa kapab dir ou, akoz parey lo kote games, i annan en bon pe pei, selman nou a gete ki nou kapab fer. Wi, selman nou pare pour lager. Wi. Le de atlet dan lev pwa, Rick Confiance ek Derek Combe, avek lantrener McDonald Henriette, zot ekspekte kit pei le 29 Mars e retournen le 15 Avril. Nou pou termin avek atletik. Dan bann levennman lo laplenn pandan sanpyona pour bann zenn ki ti fer pandan wikenn, ti annan shot put, discus ek sot an longer ki ti dominen. Tou sa bann levennman ti annan bon partisipasyon bann atlet, me toudmenm bann organizater ti bezwen retir sot an oter ek triple jump lo progranm, sa akoz en mank konpetiter. Nou rezwenn ankor Jefferson Kilendo dan progranm avek sa enn reportaz. Dan sot an longer, zis trwa partisipan, me konpetisyon ti ase enteresan ant sa bann zenn sorti dan klib ASU ek Port Glaud Shooting Star. Chris Labonte ti fer pli bon performans ki son bann oponan pour li fini premye avek 6 met 01. I bat atlet Port Glaud Shooting Star, Clint Stravens, ki li ti'n reisi 5 met 82. Shot put pour bann fiy ti osi annan pa mal konpetiter. Isi nou vwar Latifa Laurette sorti klib Top Racers pe fer en performans. Pour li son meyer ti 5 met 77 e ti permet li fini katriyenm. Ki fer konpetisyon pour premye pozisyon ti ant trwa lezot atlet sorti klib ASU ek Inner Island. Zisteman, atlet klib Inner Island, Shamira Changwai, ti enn bann favori lo son bann premye lesey, i ti pe anvoy ase lwen. Me tou ti pou konfirmen letan sa Pralinwa i anvoy 8 met 39 pour fini premye, i bat Rabella Bonne sorti Anse Royale, li ti fini dezyenm avek performans 7 met 10, e trwazyenm pozisyon ti al pour Maureen Roucou ki ti fer 6 met 80. Li pa ti sitan parey dan special event, special event ti pli lwen. E petet, ki mannyer ou'n fer, ti fer en pe preparasyon selman pour vini, oubyen preparasyon pandan parey? Mon'n train de zour avan mon'n vin la, pa sitan. OK. E petet sa performans ki ou'n fer pour vini premye, ou pa tro satisfe avek, non? Non, i pa ase. Ou kapab fer pli byen? Wi. Lo kote bann garson, touzour dan shot put, tou le kat atlet prezan ti fini zot bann lesey. Brandon Tool, li ti termin trwazyenm, ler i pa kapab anrezistre bann lesey pli lwen ki 7 met 69. Apre sa, ti vwar Don Henry avek son lesey, son meyer ti 9 met 58, i sorti dan klib Top Racers, parey Arnold Morel, ki pli boner ti'n ranport konpetisyon discus avek performans 28 met 88, i ti kapab selman fini dezyenm dan sa enn levennman avek lesey 10 met 24. Petet ou ti a krwar ki Morel ki pou ranport konpetisyon shot put, me se Aaron Samedi ki ti sirprann li avek detrwa santimet an plis, letan i anrezistre 10 met 77, sa ti ase pour fer li fini sanpyon sa konpetisyon pour bann zenn. Nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.